Y pethau bach lliwgar sydd i'w gweld ym mhobman. Ydyn, mae vapes yn boblogaidd iawn, yn enwedig gyda phobl ifanc. Mae'r siopen ddeniadol, mae'r lliwie'n yn dy wyneb di. So os ti'n meddwl fel plentyn, os ti ddim yn gwybod yr effeithiau a ti ddim yn ymwybodol o'r peryglon, maen nhw'n eitha deniadol a maen nhw'n eitha, fi moyn trio fe, mae fe'n cool. Fi wedi clywed am pobl hŷn falle sy'n mynd i'r tai bach a wneud e, neu wneud e ar y cae weithiau. A fi ddim yn gweld e, ond fi'n clywed yn biti fe. Bod Ruby o Gaerdydd yn deall peryglon feipio, mae mam Mandy yn poeni. Mae'n poenydio fi yn gyffredinol o safbwynt yr her i bobl ifanc i wrthsefyll y temtasiwn yn dife. Mae yna lu o beryglon fi fydde'n gallu effeithio ar iechyd plentyn nawr ag i'r dyfodol. Yn ôl y ffigurau, mae bron i 1 o bob 6 o ddisgyblion blwyddyn 11 yn feipio yn rheoledd, gyda bron i hanner y rheini rhwng 15 ac 16 oed wedi trio vap. Mae yna ganllaw newydd allan i annog rhieni i siarad i'w plant am feipio. Ond pa mor debygol yw pobl ifanc o sgwrsio am rhywbeth fel hyn? Dyma farn rhai o ddisgyblion ysgol Bro Dir. Wel, bydd yn probably mwy hawdd i'r plant bod yn fwy agored gyda nhw os maen nhw'n teimlo bod nhw'n gallu siarad i nhw. Ond hefyd, maen nhw angen bod yn fel llym mwyn fel bod nhw'n gwybod bod nhw'n ffili wneud hynna. Oherwydd, os nhw'n fwy llym yn y lle gyntaf, falle bydd nhw'n fwy ofnus i wneud e. Fi'n credu mae lot o bobl yn cyfeithu, ond mae'n dibynnu rili ar y riant a pa mor llym maen nhw ar y plant. Fi wedi clywed am plant mor ifanc a 12 oed yn feipo sy'n llawer rhy ifanc yn fy marn i. Nôl yn y brifddinas a mae'r sgwrsio rhwng Ruby a'i mham yn parhau, wrth iddyn nhw siarad yn agored am vapes a rhai o'r peryglon. Helo, fy enw i yw Miri, dwi'n 19 mlwydd oed a dwi'n dod o Gasnewdd. So, dwi'n swba plymio yn y pwll nofio. Dwi wedi bod yn swba plymio ers 3 mlynedd. Dwi'n mwynhau creu ffrindiau, so fel mae dwi wedi creu llawer o ffrindiau newydd. A dwi hefyd yn hoffi pan ni'n mynd mas i llefydd gwahanol a swba plymio fyna a gweld y môr o dan. Dwi wedi bod i Portugal gyda dad, gwelais i octopus a seren fôr, oedd e'n rili dda. Dwi'n swba plymio pob dydd Sadwrn fyma a weithiau ni'n mynd i llefydd gwahanol. Blwyddyn yma, rydyn ni'n mynd i Gogledd Cymru a ni'n mynd i swba plymio yn y môr fyna. A efallai ni'n mynd i gweld morlwy. Peth dwi eisiau gweld yn y dyfodol yw siarcod, oherwydd fi'n caru siarcod. Yn y dyfodol, dwi eisiau bod yn biolygydd moral a mae swba plymio yn allweddol i gweld bywyd o dan y môr. Wel, mae biolygydd moral yn rhywun sy'n edrych ar y coral a anifeiliaid a wedyn dod â'r data nôl i'r lab a falle maen nhw'n mynd i profi pethau a trio helpu byd naturiol yn just helpu fe. Dwi'n caru'r amgylchedd, dwi eisiau gwneud gwahaniaeth a dwi eisiau helpu siarcod.